Hnub no peb tuaj moog ua zug dle hov txob na. Tuaj ua zug dle hov txob nyob rua nraag Cov Vas Tas tag no. Peb moog ua zug dle hov txob has lawv nyaj nqe tsheb moog tsev na. Hnub no tuaj tau hnub no tsis muaj nyaj rau roj tsheb moog tsev lawm. Tuaj ua zug dle hov txob muag muag txhaj tau nyaj rau roj rov qab moog tsev na. Hov txob ntau heev na, nyob rua teb chaws no mas Moob ua hov txob mas ntau tag tag le. Hnub no peb tuaj dle hov txob coj moog muag na. Cov no ces peb Moob tsis yuav na, Moob tsis yuav ces peb tuaj txug ntawm no ces peb tsis muaj nyaj rau roj tsheb rov qab moog tsev ces peb thov Moob dle cov hov txob coj moog muag tau nyaj rau roj rov qab moog tsev rua peg Chiang Rai na. Ntau tag tag cov hov txob. No yog cov hov txob ntxaib xwb puab tsis yuav. Teb chaws no mas Moob ua hov txob ua ub ua no ntau tag tag na. Saib peb dle hov txob na. Ua tau los tsis tau nyiaj. Hmoob tsis lais tsis paub dle txob li, dle lub lub xwb yuav caag dle tau. No ho txob luj dle lub lub xwb. Tsis zoo cov ua pob zaws hlo zaws hlo los. Tej no ntxaib xwb los. Txob twb qhuav tag. Los xov na. Ub, dle ib lub ib lub li koj xwb, tas twg mam puv nab os. Yog tas koj rau sab ntso dle tes sai haj mog. Kuv yug yeej qeeb tes yeej tau qeeb li, qhuav qhuav los tsuas zoo nkauj tes dle na. Ua cov tsis zoo nkauj tes los hab dle. Ub, Hmoob nquag tag. Cov kua txob no dle cog ib, rau ib lim chiv tag kaum tawm lub chiv. Ib kaum tawm, tsis yog kaum tawm lub, Hmoob no mas hu kaum tawm lub os. Peb teb chaws peb hu kaum tawm seev. Kaum tawm seev chiv li, ib seev chiv mas ib phaav tawm li, tag nyaj ntau kawg, tsis muaj nqe tes haj tau, tsis muaj nqe tes tsis tau. Yug cov peev lug li nqe chob los kim kim. Yog tas muaj nqe mas kuj tau nyaj kawg li hab os. Kuv xav tas ntshe puab xov laj kab no yog cov quav pob kws los. Tseg kab no moog. Cog ib ob kab pob kws no tes cog huv plawv tes cog ob kab hov txob tes, cog ob kab no no tes tseg kab no cas tuam tshuaj tes tuam ib lwm no rau tod tes tsov ib lwm tod kab no moog, tes tug sab nraag moog ib lwm hov rau tod tes tsov ib lwm tod tes rov qab txug tod tes ob tug nyob tod hais xais. Xav tas ntshe puab ua laj kab thaiv cas. Yog yam hov txob qaug ua laj kab thaiv os. Ua nquag tshaj plaws, peb teb chaws pem peb ua tsis tau lub teb chaws pem. Teb chaws no Taj li taj tus li tus xwb, teb chaws tsis zoo li peb teb chaws toj sab pem ua toj roob hauv pes ntxhab. Teb chaws no mas taj tshaj plaws. Tseem xaiv xaiv hov txob, yuav cas dle tau no. Puab mas dle hlo dle hlo dle hlo lawm xwb, yus tseem xaiv xaiv hov txob ces dle tsis tau. Yus dle mas yus dle los yus twb coj mus zab na yom. Yog tod cov cov li lawm. Rov qab txiv tas yog puab tsis tau lug ua tsev ces kuv rov qab cog no, kuv xav puas zoo cog no. Ho txob xaab no tes nws ntxiv ua mob, xyoo no twb ua mob heev kawg li ntshe, xyoo ntshe xav puas zoo cog. Yuav tua tshuaj. Tej kua txob no mas tsis yog tas lam cog es tau peb hnub txuam ib zag tshuaj, peb hnub txuam ib zag tshuaj li tau ple. Txuam tshuaj heev no. Tsis xaav tag tag tes twb tsis xaav noj tej txob ne. Nws txuam ob tug cov no ob tug tsis txuam, kuv cov tom tsev tes kuv yeej txuam cov tshuaj Hmoob tuag es puab txhaj kom xob lwj na. Kuv yeej yuav cov hov coj txuam. Lwj lwj yeej yuav cov hov coj txuam, nws txuam ob tug cov tes ob tug tas pom chawj. Nws lwj nws tes ob tug kuj tsis txuam, ob tug kuj lam txuam tshuaj txob. Kuv ne tes kuv tas, kuv tes lam yuav coj txuam cov hov mas, tsis muaj nyaj tes kuv lam yuav coj txuam cov hov tes ib thauv 50 xwb os. Ntxawg cov hov, ntxawg txuam ib lwm yog 10 phaav na. Txuam ib lwm tshuaj 10 phaav. Tshuaj kim, tshuaj tsis yog dlog dlig. Txuam ib lwm tshuaj 10 phaav ces. Ob tug cov no ob tug txuam ib lwm 3 phaav. Ob tug tsis muaj nyaj tes ob tug yuav tshuaj tsawg ib ntsis ntxawg, ntxawg muaj nyaj ntxawg tas kuv yeej ua kom zoo zoo xwb no tes ntxawg, hab ntxawg cov yeej ntau. Txuam ib lwm 10 phaav, ib lwm 10 phaav. Peb hnub ntev kawg plaub hnub txuam ib lwm. Ua tag ob peb xeem nyaj ho tej hov txob no yuav dlog dlig tiag. Hov txob nqe zoo hab mas hab tau, yog hov txob nqe tsis zoo ces zoo tes laib kawg li hab, yog hov txob nqe tsis zoo ces tsis tau hlo li. Cov nej tsis ncaj rau tej thaum nqe zoo hab na yom. Ua tsis laib ncaj nqe zoo. Seev ob tug ua tau ib phaum yub nrug nus tuav ob tug cov no tes tsis zoo tes ob tug muab nchuav, nus tuav ob tug twb cog tes seev ob tug muab nchuav kag pov tseg ob tug rov qab teev kag peb cov yub tes ob tug dle ob lwm tes nqe nce tes ob tug laib, ob tug laib nyaj hluav tsev. Ua qeeb zog ces laib nqe, ua ntsawm ces tsis tau nqe. Ob tug xiam ib co noob ua ntej tes ob tug ua dlua cov tom qab tes ob tug ntsib nqe, ces ob tug laib nyaj hluav tsev, nus tuav ob tug tes dle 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 tag nrho tes nqe nce kag tes tsis laib hov txob dle tes rov qab yuav dlua tshuaj hab chiv lug tsau tes rov qab txuam dlua tshuaj rau tes rov qab txw tes rov qab zoo dle tuaj tes ua yog hov txob rov qab poob. Ces hov txob tes ua tau rau mob mob hlwb li.